Morning tine Jack. Tate ntiyeze bangono. Eti. Nde akulinkani zake. Ali kuncheu abamboena amwalira nzenjero mwana kumba amasakasaka atono kuti kandi golidi kuma miyalai. Nde nzenjero mwalina kumba anakumba khoma la nzenjero la agwera. Nde amwalira. Ngani mvesa chisonere. Nzosakhala bwino awuse mutendere komano fuso chabe kuti kodi I'm just hoping kunena kuti analionera kuti kaya ndi ma license kaya pokumbapo amadziwa makumbidwe yake kapena pali zina zomwe anthu akuyenera kuphunzira before kuyamba kumakumba maenje kupewa zinthu ngati zimene sechi nangasi zinthu ngati zimene zimakhala ndi ma precautions zili ndi machitidwe yake chani kuti dzenjero likuyenera kukhala chonchi likakhala lalitali chonchi kapena likakhala lokuya chonchi mukuyenera kuyika izi kunena kuti khomalo likhale straight lisagwe chani zinthu ngati zonsezo eti I'm just bifuso chabe mwina amadziwa mwina anapanga mwina ndi ngozi chabe zangochitika koma hopefully wina aliyese before embarking on zinthu ngati zimenezo zokukumba zinthu kuyamba kayafufuza kunena kuti kodi tikuyenera kupanga bwanji kuopa kupewa ngozi ngati zimene zizeti kozi nanga chonche zatenga miyoyo zitenga miyoyo ya anthu kapena zatenga moyo wa munthu konena kuti I'm sure kuti ndi munthu ndi kwaoso amadaliridwa which is sinzomvetsa chisoni kwambiri de ngani yamba inali imene yachiwiri akuti nyamata wina kunchisi atikumbuka ni banda wa zaka 22 amanga chifukwa chogwiririra mwana wa zaka 15 nzikana de amanga for 5 years inezo ndidabwisa nena kuti kodi zonse zikuchitika zanthu asiya mantha ndelisi zikumaopsha ndithu akugamulidwa kupita mu prison ndele anthu sakumachita mantha sizikubweretsa tsemwe angopitirizabe I mean very strange yet I don't understand kunena kuti munthu ukhoza kuopa kuti anthu amati akagwidwa kumamangidwa kufacha anthu asiya kupanga mantha amalolera kukamangidwa that part bambo wina wa America uyu amanga last week bambo wina wa America uyu amanga last week chifukwa cha nkhani zake zokhazo iyeyu anapeza mzimayi single mother wa mtsikana wa zaka 11 mwana wa zaka 11 kukwatira naye kena kukwamba kumugwiririra mwanayo chifukwa ngati ali mwana ngati ali maina nkugwiririra palibe mgwirizano si ndi age of no consent ndi mwana kuti sazo zimene akupanga ndama mugwiririra mwanayo kuyambira ali zaka 11 ndesiku ina kaya anapita kokaenda kuti ndi akazawo abwerako basa amayi ajali ite ndikagone iwo ajaye ite ndikagone abambo ajosanyamuka kukhala be pa sitting room amayi ajonyamuka pino chipinda abambo achi iwo achodabwa bambo chasakubwera be nthawi zino basi iwo aja kutuluka kuti akayangane akudabwa anapeza ali kuchipinda ne mwana wa uja iwo aja amayi aja anapsha mtima anakanyamula mfuti ndikumulozesa nkuimba phone ku police and she held him at gunpoint as in anamulozesa mfuti choncho mpaka na police anatani anabwera so anthu akudabwa nena kuti mayiyo ndoleza mtima kwambiri kozi mwina anthu ambiri akanatha kumuombera akanati amuombere pa nthawi imene yoyo mwina sakanapita ku prison chifukwa chonena kuti imene amaitcha temporary insanity and kuti anapenga just for that moment chifukwa cha zomwe waona iti nde bamboyo akuzengedwa mlandu wogwiririra akuzengedwa milandu yo mpanga munthu exposed to matenda dala udziwa kuti ndi matenda chifukwa apezeka kuti abambo nthawi yonse ali ndi HIV and akuziwa kuti ali ndi HIV ngukampanga mwana zimenezozo mwana pamene amanena kuti akankachisikisi zakhazi kuchitika nde it's a shame kunena kuti zingaziwezi kupitirira right you would have thought I know kuti izozo nzakunja koma I don't know nde kwa azimayi ma single mothers amene muli ndi ana atsikana mukapeza mamuna uja just be careful just be vigilant kuyang'anisisa kuti kodi munthu yafuna chani anthu ena amalolera kukwatira not kuti afuna iweyo koma afuna azimpanga violate mwana wako so just be on the lookout for I don't know kuti zinthu take munthu ngamaone chani mena kuchitira relate to mwanayo interest yake mwa mwanayo kuoneka bwanji ndi anomo kapena kena kake mumtima ukakumanena kuti ngati mwatsutsa mwadana china chake mwaona china chake mwaphingira diso kuti pamene pajadzinatani just be careful ndizovuta zina kudziwa ndizovuta kuti udziwa bwanji kuti munthu yanga pange zizi
koma just be extra careful, extra vigilant kunena kuti kodi chikuchitika zintsani. It's a shame. And I think tipange normalize kuyankhula ndi ana. Tipange normalize kuyankhula ndi ana. Eti kumayankhula nawo nthawi zonse kucheza kwauza kuti zinthu ngati izi nzolakwika. Munthu akazangoyerekeza kumakugwira mosadziwika bwino kumatere kumakuza ndiuze ndine mayi yako. Ndiuze kuti zimene zisazachitikenso sizikuyenera kutero. Mwana uja azikhala aware kuti zinthu sizabwino. Mwina tichite normalize kuyankhula ndikumakamba nawo anawa kunena kuti akadzangona china chake chodabwitsa adzakhala kuti akasoka kubwera kuzakuuza before zinthu zitayipa maganizo chabe. Nde gogo tenayikambayi Betha Yeltsa wazaka 71 wa ku America ku Florida amene akuzengedwa mulandu ofuna kupha mamuna wake chifukwa choti anaona postcard yomwe abambo analandira kuchoka kwa ex girlfriend wa zaka 60 zapitazo. Anaonekera ku court. Amuna ake anapita kukapereka umboni koma umboni wake sumene boma limayembekezera. Abambo anena kunena kuti palibe ponkhani yoti munthu azengedweyo kufuna kupha, anangoyambana anangosemphana sinkhani azitayi zimenezo ndi akazawo azibwerera ku nyumba. Ndi aboma akukana kuti ife taona video kuti munthu anatenga pilo ndikukuvivwinyizani ku nkhope kuti akupheni. Ndi imene ndi attempted murder. Ndesitu zoti nkhani zitha bwanji abambo akuti azitayi zimenezo ndi zambanja anangoyambana zawo. Ndetimva ine anthu akuiona mwantundu ina ineyo ndangotsalira poti atawamenya amunawo anawakodzera. Awova kundivuta kumvetsesa. I think ngone yauti ziko mwambiri mkaindi tsiku lopambana.